Fáilte is fearóibh a cháir de gael an aimse go breán sa Tráchtaire in rithid nua an sa a gúnda Kildare agus Páirc Manguard Tráchtaire an Páirc go háling an son i'r mórán immerthe seo le cúpla míon os fácha agus réagdóing Tráchtaire cuma úntach agus cuasaí Peile gan áras bhór dro. Cluiche Laigheanis Peile faoi fethe EirGrid Laighean gan áras Tráchtaire in jobh Kildare an Iran Bhaile agus búteoirí an chomórta seo an bhliain se caite in ag cúntaine mí a bhuaig an minúir 3 bhliain ó hin agus an crop sin airithe chun tosaigh agus iad réig chun Páirc Tráchtaire in jobh. Raimid tríd an dá Iran in isis Tráchtaire tosnú leis an bhuirin baile sin Kildare gan áras an Iran céanna Tráchtaire a bhuaig caiicí seo hin Inis gan áras agus iad bócach ar chunta an ló seachas ahrúháin an cúlbáide a mo agus ibre sé déag sin ón ó siochána sig Tráchtaire. Robert Manguard ón lálar agus Ethan Montaigne a dhimmer gan áras sa chléibhóir blian ó hen I críochtnúach an dín lán chúl. A sin mac riartaigh sémas ó hocha agus codam daltún istig chun críochar leis an a cúl. Dara ó crúlaíoch fion macáach stig Lord Páirc Tráchtaire in jobh ciccinúnach bócach. Haar trasná an am breise dír caiici seo hin tóga ag Dara ó crúlaíoch fermór Lord Páirc agus an sons na tosa Tráchtaire Cillian de Brún an captain Niall O'Dooling, Mark McGibbon, Ryan Sinky dhimmer ag gluthe canis na bíana se caite agus pointe scoráilte ag siúd an lá sin Ross O'Harca agus Sam O'Sowing Savage stig ag ibre chuideag Tráchtaire. Na cuairtóirí má se cúntaine mí gan áras mar a bhímar rá níos lótha an banistóir agus neart an Iran seo a bhuaig Craobh minúir na héir an díreach 3 bhliain ó hin a gach ceann den cethairs na cúlathe agus sa chúl Tráchtaire Oisín Mac Diarmada, Crothóir ó Héanais, Liam Ó Ceallaigh agus Seán Ó Hir a déanamh an lína lán chúl an son. Éamon Armstrong, Seán Ó Riagán agus Cillian McGowan a críochtnúach an lína lechúil an son. Istigh Lord Páirc fearr náir immer minúir riamh níach bertacha ag immer Tráchtaire in jobh sin ibre an naig cáil ó Crothóir agus Seán Ó Cinéada ag críochtnúach Lord Páirc. Sonnach an tosaigh beag ahrúháin an son há Seán Mac Linard a gimmert ach níl Seán Ó Harcáin sin mó ach Rian de Stafford réig le tachtasteach nó Ryan de Stafford mar léann siad ar Tráchtaire Crothóir ó Duke gibre dóigh agus istigh lán tosa há ó Corcrán I ciathús na bliana de siúd agus gan áras sémas ó marachú ag ibre cethir. Bhí sé sa chóinú ribh seo ach dó fuitige an tachtan sicáte agus líana sésin isteach a do berta há an asna bhaineo Brian O'Halloran a cían Commons chomáile sin ná dennig deirúd há cín McQueely a móhas chomá agus Rian McConnell sin an Rian istigh ag ibre chuig déag a Tráchtaire. Súl go mór le cléthe olmhór an sa Tráchtaire há beidir míle barthe isteach dín Páirc an sa Tráchtaire. Páircín beag sean Centre of Excellence a gael Dara ach I beagán in ró bheag beidir don slua a bheith bailthe isteach Tráchtaire in jobh tá neart fuain chomá I seasamh a díra faoin gamra an sa fiochan amach ar chóirsaí agus réig chun troda gan áras. Ribh seo bhuaig an bhí Craobh na hÉireann in ag tíróin a reis 3 bhliain ó hin chun neart an Iarn sin ag immer Tráchtaire in jobh ní bhórdar ach le puint bháin in ag tíróin a bheith ag immert amárach an ag muoineachán thusa Cluiche Laigheanis chuige alla Kildare fódar hain gan áras an comórta seo in an omláin Craobh Peile EirGrid thar an bhliain se caite. Chomáide sin bhíidir bócach an ábhíle sa fethe dó mar sin an slúasa súla a caibhlint olmhór Tráchtaire agus iad réig. Chailan bhí in ag blá clia díreach cúpla seachtain ó hin ach I bócach ar cúnta líise go deas éas go chomá seachtain ó hin de ceire hochtain ag a héanna de sin díreach ar bhát agus Kildare well ionidir go húntaach go dtí seo buaile ar cúnta an lúan son le déanaí agus bua éas go glóir dómh siúd. Mar sin haid réig chun líróid a chahabhisteach an sa Tráchtaire má há líróid ar fáil ag duine éigent há Anthony ó Nóláin istigh I lár Tráchtaire be sesin mar réitóir an léin jobh an aimse go bra anghrian a dála ina lí ach tá na said se réige going an sa Tráchtaire anghrian ar dhéis churise sin isteach ar chúlbáide cúntaine mí. Fear bocht istigh chun capín agus réig le dal. So sin ag leabhar tréise seacht ar an spotta an réitóir réig an sa gachtain I réig na muir lína réig na muir cúl réig
agus na fir a há treéis job úntaach agus man ná Tráchtaire chun an Páirc seo réitú agus gachad a réitú doing a réig agus an slú bailithe in Páirc chomá. Se sin má se Anthony ó Núla an cahabisteach agus Bert Soast an íród an fearras airde instanéir gan ára seanó Sean an son agus é leanú te raig leis a fuite reis ag fion macáach fion le bneart spás os a chóir amach tóga sé an deis stocha teb mud an dí é sin tóca ag fion Or goor, moet je klein goor, ha sé ráite ag an Máirt coolan son an chiad pointe fachta Tráchtaire an jobh ag fion macáach an fear mór láid Páirce agus an chiad pointe den le fuite ag buitóirí na bliana se caite Kildare an bhí inis agus sa chúldó siúd as sin mac díirma de Tráchtaire na fear mór amán agus rugby chomá ag gimmert Peile Tráchtaire an jobh kick amach bra tóca go siúd ach an níró caitin son ag fear cúnta na mí é fuite ag Kildare. Tá spás a cut tras an sair Dave chomá an níró seo fuite ag an fachach mór an son colm daltún. Colm an isis le seidirh colm a gimmert iglethe canis na bliana se caite tá taithíige dí a bhóchan tá léthe canis lein búirteige chomá gan áras sé sin tucadí mac cibún agus é seo muirithe síos aige chun sé siareacht dain séach go leir le fear bháin chunta na mí nach trúr ó Kildare agus é sin facht ag Robert McGarrett tesin ar níród na chiadú agus caian sé tras na díón a lálar é Tráchtaire ón le ceann deas isteach hí neart spás an son agus an níród fuite ag sinci brabal de pointe aim siú bhí sesin na gimmert agus pointe fuiteige ag léthe canis na bliana se caite chun sé siire ha mí ar an trocha cóig ha sé fuitinis ag Macsáin nó Savage siar goí dar ó crúlaíocht dar a trasna Gdíon taobh agus muile siad síos a cuasaí an son leis an roigadóir as sin amach go riartig an testáid bhuaig cumálingar stíad álingar Tráchtaire é muilethe síos aige tá neartó chunta na mí te fíordan í ród ag trúir déag an son is stig sa dachad a cóig agus genta go maithe có sellh buirte có brise siad chun ceang í lech Bert Soas chun tosaigh có muile siad síos nó gur siad Soas go tapa gé muile siad síos há láh imethe ar ghóling Liam ó Ceallan son bu Liam chun an ceann tapa go hógant ní muile sé síos cuasaí captain Iarn bócach fé héan faoi is Liam ó Ceallaigh job má denta gan son fuite ag Craobh tras na dtíanamh cóidéag sin Rian McConnell Tráchtaire Rian Ceallaigh aige scoidann sé leis fir Kildare began in níos íirde na fir cúnta na mí ach ag an bhí bra ábalta Tráchtaire bhfuiln si síos a ríiste ní réon stréanar le óga seo má neart taithí a có rudí a bhóchan chomá seán ó réagán na seirbh é lechailte ag rian agus cailte go thomláin lechailte agus cailte ríiste Facht ag Kildare níl mórrán thós chun tosaigh có agus begartha cúlú mar chun cúlaí éan mantéin ar róthar an sá líróid álainn choristeach agus siúd bhain há spás an isise daltún a ruchaisteach a trúir reis a chunta na muí mé gimmert raig an sá tá agus ní mar I den bontáiste fuitin son, so cheapá go de sé gan so de Kildare an deire fointe chur an tras ná. Dent go mai cúnta na mí ha sé de brise. Má go leorach Kildare brise go han tapig an son, bhí sé dain séireach. Agus deis is ag captain na fórna Nailo Dúling, is seo chur an tras náin. Naile pointe in san cléthe sin blian ó hinna chomá a barca chrócaig níthe ach pointe bháin fuitige agus deis agéin is an ceann seo chur an tras ná é seo chur ar dhéis agus ar fórí trocha íirecht an son ón captain ach lú fós pointe díireach idir na fórne neart dá méid Kildare agus gan nach tríú ina heir glogan sa Tá trúr ó chunta na mí istige I lár Páirce ar chlé agus an cúlbáire fiochantar ag chur suas ard idir an trúracha agus feachta ceannacha sin na fear a tháinig isteach déanach sin a Ryan de Stafford Ryan agus líróid áling le isteach aige há deis sin isige seo an dulchan ceange is goiti leis agus íirecht an sag ibre seachtíag ó sábháilta go háling an son Ryan de Stafford an air a tháinig isteach déanach ach sábháil úntach an son ag fear eile tháinig isteach déanach Tráchtaire dá hí mac Páirc lán agus brise Kildare gwedan Bert a tháinig isteach déanach a déanamh Páirc lánach in san chlé dá hí an mó an áras sé ón ó siocháin na hás a chúl do Kildare sábháil an chiad sco go siúd níos Kildare ar ruútha ríist neart lúas an son ag ón lálar beidir go raibh mac riartig leis héin ní ra sé siar Fachtan is ag Cilín de Brún.
Cirín de Brún na fear tras na Páirc í ród all in catte a tras na ige gotí Máirt Magibún sa an dahad a cuaig tá fear tefistigí a chomá nílinis tá na hibricha siar a cúnta na mí ríis í nach bertico a chun tosa gachtan leistig den dahad a cuaig nó an lína has de gíre brú chorn sa sémas ó hocha sémas síorchaige Film McGawk, a pointe fachtig fiawn, be sé lerg an tarnich an, ha begon in spás oscurt so a chóirimach, ach ní raise siar, desin isig Dara ó Craobh ó siar alling a ríist agus a desin sa beidir chólach an ceann sin, imha farír chlé, agus fórír Film McGawk agus dír a stig an fé héan an son, ach bhí brú Tráchtaire ach íireach dúntaach trí na láb an son ag Kildare. Container mí ríist, cha sé de faoin bhrúid ag, má há gaicha séide trach núna is son Dave yes a há sí séide, an áit nuad an rian a dul in a lí. Trach núna Craobh sé sin le Kildare an sa chiad lech, ach kick bra eile amach an son ag á sin. Biste siasig Seán O'Cnéile. Seán trasna, container mí tacht má glór an tosig Cirín McGowan, is Ceallaigh. Seán O'Hiernish, Chiador do siúd ar an díróid. Craobh Peile EirGrid an bóirte go siúd chomá, gimmert do cúnta na mís, na minúirí trí bhíon ó hen, inis fachta ag Craobh ó Duke. Nachhfuil Craobh Peile EirGrid an sa bhíon ó bóirte. Heis a tóir, ceann faoi fethe, chuir siar an sa, gotí Rian McConnell. Réon bhrún sa cúnta na mí, Seán McLinard ar an díróid inis, Seán trasna go siúd gotí Craobh. Craobh héanis, sé ler begáning spás, ní mór an spás fáil, tá brú tachtan sa cúnta na míoch, íirecht an sa tóga, bhfuil sé sin hime an trasná ag sémas ó marachú, scór áling ag sémas ó marachú, ní raibh mór an spás ige, ach an spás a bhí ige, dúsáid se go maithe. Curtha taran trasná an son ag fear mór a lán tá sí do cúnta na mí, sémas ó marachú agus an chiad pointe fuite ag an bhirn ria go trachnóna. Seán O'Síocha an ceann áir cinnta Seán chun na gaithin son, chuirtha áir agus siúd ach fuite ag Seán O'Hir. Seán O'Hir inis teach an ceann. Seán O'Cnéile. Seán faoi bhrú ach tras na Páirc aige. Maclínard inis. Maclínard lorg den éigen. Begin der siar sa, dí Cirín McGowan inis teach an ceann. Tá fuin cúnta na mínig bogus sós an isis agus Rian McConnell le Ceallaigh ní léon den os a chóirimach tá cosint féfra a dhéanamh an son ag Robert Manguard teach go míid leithach an uair seo. Náirt luas ag Robert Brabalta gramú le lads ach sin déanta go míid leithach agus an deis inis ag héimeis an tarna pointe chuir hen strás ná. Dó fuite ag sémas tachtan chatte Brabalta bheith sé sásta leis an Dara fointe Fún Droichead hena féin. Tóga tapig ige, bhfuil sé lar cúil an son, ní tóga sé an íirecht ó bhd níos cóngaríd an chúil, déanta go háling an son agus cliste ag sémas ó mar a chun tarna fointe fuite ag go bhar mór trachnúna a Kildare dul tapig chomá, tá pointe testáil butha go háirthe leis an ghaí seo, agus an iireann bada ag íire bhhaing tionachar léirú an sa trachnúna sé fuite go Máirt Magibún chuir trasna go Máirt gotí ó hocha níos trasna go siú chomáidí Manguard trasna siar gotí a sin mac riartaigh. Kildare teach an ceann go deas máil droch fás an son ach déanta go maith Manguard nás féidir sin ceann seo aimsiú chomá. Well, bhí brú Máirt a techt an son agus fair play caithfirá Seán McLinard go húntaach son Ceallaigh sciúpaigh siúd agus teachtaí Ryan de Stafford faoi bhrú chomá agus an uair seo míid leithach a ríist ó Kildare agus anam tóca an son chomá anam ó hocha í stólam. Sin tanam a hocha isteach aige sa leabhar Antonó Nóláin réiteoir an Leineo agus an deistin trí faointe hena féin de émas ó bharachú be sé sásta. Trocha cóig méidir amach nó mar sin. Méidir dachad a cóig fiúán an rian ina chúige agus é gaifar chomá há sé deochar. Sé áil go leor, bhfuil sé crainn go leor, stólam go bhfuil,
Sílan fear, cool, lámh amach agus brat bán ardachan son sémas ó mar a chu gach pointe fuite gdí seo Tráchtaire 3 pointe inis. Ag cúnta na mí díreach pointe bháin ag Cail Dara bhfuil caiisiú ar dhégan tí anamh an sá. Dair go marad an chiad cúpla nóma dacha muile his síos in isis. Ní mór an rán an son ag gón ó síocháin. Tóga sé chuid ama. Siar an sádi Mountain fear le ana chud taithí. Brásásta dul chun ceain, dianta go maithige ag Macábhac. Macábhac an sáile Ceallaigh, ha míid istigh sa dahad a cóig ach cúla bhar ríist. Séamas ó hocha. An ceann mór áirdisteach ag séamas ó hocha an ghrian na súla gachtainna I fuiteigh duine éigean ó Cail Dara daltún na stólam daltún agus bloc-áláling síos gentar daltún ha cúnta na mí taachtamach a ríist ard obair dentan son ag seán ó hir ó cúnta na mí leis an bloc-áil agus tuca míid a ríist. Cúnta na mí neart dína rochan sa ceanna chuna Armstrong. Armstrong a tachan ceain. Cur siar ag Armstrong a sé roch a ríist. Ceallaigh fós acu, Rian McConnellan sa, tá pointe testáil ó ceann eile de hosathe a cúnta na mí ach dianta go maithe cogadí seo. Neart spás an sás go timach an son dí Magáin. Magáin líróid isteach a lábha an fearr déanamh raic faoi láthir séamas ó mar a chu caiileann séamas an líróid ach caiileann Cail Dara go dtéire agus feabhal eile dianta an son agus a ríist. Magábhac a ann a ríist. Credu ná creid deiste héimiiste sin carú kick séir Tráchtaire. Wa caffeirá bhfuil cosantóirí cúnta na mí gimmar de bhad níos fearr inis dianta go háling an son díreach níos lótha a seán ó hir an son de blacáil den chiad sco riste síos agus siúd Cail Dara tá na mar go feabhalna a chur amúcha deisinis tá cúnta na mí a seo chur an trastáin a sé ard go leor hana réach a séide tiite sí seo agus tiite sí dain séireach go leor ach fuite ag fearr Cail Dara agus an nuair seo is tosathe cúnta na mí síos leis agus feabhal an son. Óna síocháin nach aige. Manguard a teacht a ríist. Manguard síostí Macábhac. Macábhac trasna go siúdí mac riartaí. A bhí tréis teacht sós an taobh seo cúpla báta Tráchtaire ní mór an tréis teacht amachchas ha pointe testáil ó Cail Dara faoin drá sin a chuil sé sin caiit ríist tá cosint óntaach déanta ríist ag cúnta na mí. Is tóla an uair sin ón tosaí. So tuca míad ríist crothúir ó héanais. Crothú róthar an sá cru siar go siú go dtí cathal ó crothúir. Cathal brásásta Ceallaigh chamád faoin drásá tá bertamóthar an déobh an eice sin gamran sa ceanna go siúd ná Éamonn Armstrong é sin fuite ag Éamonn agus chuann sé trasna a ríist an sothe go dtí Seán ó Ríagáin. Tá maithe Seán agus chutha trasna go siú go dtí cathal ó crothúir. Cúnta na mí agus siad brásásta Ceallaigh chamád há íireacht óntaach déanta an son ag Dara ó Crualaíoch ach an son hit sé híos rám cathal ó crothúir. So muile míid síos cuasaí ag tógamíid an íróid chun ceann chomá mar bhí cúpla focail an son ó Dara ó Crualaíoch agus an ceart a gantar an úláin má bhí. Agus raimid a raig 20 méadar an son agus croíonn sé sin deis úntaach de héime seo mar chu níthe é ó Corcrán a tachan ceann inis agus an bóta clé an úsáid ag béidir. Citóg a tachan ceann é ó Corcrán. Seo ciad tús na bliana, credu nó ná credu den bhar óg agus é sin dianta díreach go háling slachfar haran trasnáin an son é ó Corcrán an cearú faointe fuite ag cúnta na mí agus bhfuil Cail Dara beidir bhfuil rud éigent le déanamh acu tá sé lua fós ní mór an stréinare tá neart taithí acu chomá bíonn sé brá láidir chomá má tá sé testáil a chu sé anas luach sa chluithe neart séidir acu agus tachan ceann úntaach déanta acu go dtí seo agus seans inis beidir ag Savage chur trasna go siútí de brún a teachtasteach tá sé faoi bhrú tá feabhal a teacht mar aon sé seo agus é sin chutha ar dhéis agus ar fórí tucamíd siar don feabhal sin agus deis ag Cail Dara agus é testáil mhutha faoin drá seo an Dara faointe chur haran trasnáin tá banistóirí cúnta na míon sa taobhling sásta go leor le cuasaí ha Cail Dara ciún chomá ha sé lós a chluithe
Líród áling isteachtaí Savage an son, dinta go maith ag siúd tá Kildare brábalta, ní ag gaiir ógadí seo. Tá sé anna loch fós. Dyn nhw'n mach gyda gwyl heimpel cwig nhw mae deg yma sy'ch lehe gyda sio. O, eisiau ach gyda harn tras na'n yn son. Sy'n yn eirach dy tacht o Ross o Harcha agos yn Dara fwynt fwyte ag Kildare rá fwynt idir na ffórne. Sy'n mach dyr mae dy tacht mach gyda estapig. Tá nert bog ystig y lor. Agus a chur tras in the Páirc a siúd well genta go maith an son ag Seán ó Cinéala Seán agus siar le siúd go dtí fear cúnta na mí agus siar rís go dtí Oisín MacDiarmid a Oisín na náirt spós os a chóir amach agus Armstrong taobh leis agus ten sé thar ceann gachtainna isteach go dtí lámha Leonard Mac Leonard a reistí Armstrong fós a rúthar tá brú Tráchtaire tá Bertú Kildare gíre stopach ní dhéana siad son Cad a siar go dtí éo Corcrán pointe dí a fuite go siúd agus Armstrong fós a tacht Sheer reach and saw Mac Leonard trasna di lower Craobh fag second and son ag Rian McConnellach náirt am ag siúd chur tras in the Páirc ige han sló badistach and so agus beid a míide dinne idir an drama há fuing agus drama an Davlí na chomá fiochantar cluthe óntocht tracht nún an jobh há sé loch fós a ceapag meg an dáirn se anna chóngrach le chéile an cosint an son ag Kildare I bhad níos fear an tach an ceang a bhad níos fear chomá ans féidir le Kildare is seo Liggend isteach ach ní féidir ag an am seo ón láir a chá sé teachtasteach an is a fear fáca leis héin istig chun cúil decorir sin éiscin denta go maith Kildare is seo haim siú an is síireacht ag blokáid in chiad sco híos chosó delún agus a teachtamach a rís a cúnta animation an Dara bloc a teachtastig de cúig nóman an son fíor chosantá dhéanamh ag fearn de riige trocht nóda in jobh agus cúnta animí teachta rís Mac Leonard an uair seo. Bag noch go maith tá brú úntaach a techt an son dleithech an uair seo. Dleithech an uair seo ag Macáach denta bhad níos fearr ag fearmór lár Páirc chuir sé an brú agus an uair seo fáin sesin an 5 méadar breise be sé lánsásta leis an gabhann sin an díród scópa ó Rian McConnell 5 méadar fuite agus an roiach an sa ag cabhrú le Kildare cheapá go bhfuil seans in is ag ón ó siochána seo chur thar an tras ná an mar a bhí mar rá. Honnig Seán isteach agus second déirnach in jo da Kildare. Sábháil úntacht taobh istigh de cúig nómad agus an is. Deis ige pointe chur thar an tras ná. A sé tastáil beor le Kildare. Point nó ró bheith an tosaigh ag le haamach bheith an ceann sin churtha fór riad aige titim. Ach fós séileh an sáile Kildare. Siar nis chofada le McGibbon. A má loig McGibbon rístein héana go crúlaíoch an sá trasna go dtí ó hocha. Ó hocha agus fioch cethá teachtach Manguard genta go maith an sá tá siad ar roir bhfuil siad le lár cúil tá beáning spás taobh níl cúló siad níl siad géirí íocht a hógad mar há chunta na mí brásásta agus ábalta blocáil dhéanamh trach nóna taimí trasna go dtí daltún a beáning spáisteach na níos mú spáis an sáig de brún an scuide sé leis an gitóg scuide agus a gampú isteach a cúlín áling scórált an son Cilíonn de brún leis an gitóg a sinna tastáil go géir ó Kildare agus cúlín áling bagáning spás tóca ige agus leis an cos clé chur thar an tras ná. Ceir faointe in aig 3 fós lóstach le háde. Táma 8 nó déag iman sa an glog hard an réach an muiú síos na ríoide. Bhaite faoiére ag fearr Kildare sin ó hocha teach an ceinn. Macáach. Sí ríistí daltún. Séir am hon sa McGibbon. McGibbon gáin spás aige ar an 15 a Bertú chuirsteachar ach ní stoppen ceachtar chu ráis sé siar de brún a ríiste sin íirecht seo ar an déhíéis well an dóchos aige. Is léir sin Cilíonn de brún an Dara faointe fuite leis stig de númad amháin ag ihre de Kildare agus a cháde ceir faointe in aig ceir faointe háid in is. Kildare faoiére teach an ceinn.
Kick amach an son ag Mac Diarmada. Begáin spás fuite an son ag ó Crathúrach ní Jóise é, ha sé fuite ag ó Crólíoch. Ó Crólíoch agus taobh stig de siúd, well, bhí sinci roch an sonach ní bhór sé héine, Savage a bhaine agus Trasatí Macáwach. Tá pointe ag Macáwach anna féin chuir sé ceann fór ríd chomá. Bheor chódar amach go dtíine tosa an sa agus é fuite ag sinci fú dheirris. Siar an sa, go dtí Mac Riartaí. Mac Riartaí, Trasatí Manguard. Manguard de Brún, ha gá fointe fuitige, cos clé agus cos dhéiseach an ceann seo begáin roiad amach ó, ra sé Trasatí Magibún. De Brún. No shot, Dukey! No shot, Dukey! Mac Riartaí. Mac Riartaí begáin spás os go sa chóir amach. Ra sé siar, tá neartlád a roch, taobh stig de Kildare. Ach, Raig sinci a héin, tá pointe tastáilmhaig agus pointe tóca, Ryan sinci an chiad pointe a fuite ag siúd. Pointe glóite, pointe fuitige, gan áhar sa gluthe canis na bríanna sicáte chomá. Brab de scóráil agus denta fuiare agus an isis, ha mai ráileh tá rudí ahre agus cuasaí ahre an sa i gail Dara agus an irin bhaile pointe chun ceang an isis. Ní iad a bheith trí fointe chun cúil, ha rud igen de tastáil ó chunta na mí an uair seo agus seán ó cnéad a séad bheige. Tá Cail Dara a cúlú, tá chunta na mí tachan ceang go deas máil. sé siar go dtí Rian McConnell, Rian an is tachan ceang ní mórán a bogad taobh stig, tá fear breise ag Cail Dara mar a háiríonn sé chun cúil agus fear breise ag chunta na mí chun cúil chumá, agus an cúil báire tagach an tosaigh, nadidir an Ceart sin in íag cad le go déir seachtainach sin mar a há, níl sé fuite an cúlbára, tá sé fuite ó hír a teachlan ceang. Tá beag nach gatainna ón dáir an taobh stig den dahad a chuig de Cail Dara. Chunta na mí sásta seileadh chamád. A rís tá si den aig na gaithe san aig na gréine ó hír. Fuite faoi dheire go dúk ciún go dtí seo. Tachan ceang, sé faoi bhrúach. Beag nach denta go húntacha ggé, bhfuil denta go hanamhatha ggé. Ach na mór go céim na tóga go bhar céanna bhfuil, dair go mar seach. An ceart a gentan ó nualáin, begáin na mór go cos céim na tóga aige. Agus raimid siar den chic séir an sa de Cail Dara an tála Cail Dara. Ó nó siocháin an is, tachan ceang. Agus ríist chunta na mí a cúlú. Daltún. Fós Daltún. Daltún sostín dahad a cúig. Ó, go déanta go maithige casa áling an son ag colm Daltún. Begáin spás aige, hamid ag an fé héin bhfuil pointach an teachta. Ní Dara sásta íirecht a hógan, ra sé siar de Brún. Ha Brún bra, but íirecht a hógan sinci chomá. Ha sé de Brún a ríist. Ó, cá ra sé seo, clé agus fórí nó dír charm tras náin. Well, by dad éimethe clé agus fórí an ciad ceann curthe fórí ag Cillian de Brún. Dair go húntaach leis go dtí seo, ach an ciad ceann. Well, bhí sé 15 méadar amach ón gól. Dochar go an cheann sin de lámh seálaach ag curthe clé agus fórí. Lá sin Mac Diarmada an is. Ceann áling ha beagnach gach kick amach an íag aibrú go háir na ceang amach go dtí Seán Ó Cnéal agus déanta go maithige a rís an son chunta na mí. Tachan ceang. Ceallaigh ag Ryan de Stafford. Déanta go maithig Ryan ó tháinig sé isteach déanach go dtín cléthe. Agus kick séir bronta a ríist. Droch feabhal an son. Manú sé déanta ag ón lálar agus an deis ag chunta na mí. Well, ha pointe tastáil watha. Nín scóra tréis teachta in ag teachta tamar fada. Tá échan an ceann seo hógan de stólam. Tá í íirecht a gé ribh seo. Dair go húntaach leis, well, be sé bhad níos éas gan is, agus é dal 5 méadar chun ceang ó Corcarán, well, be sé brasásta lei sin gan éon áras. Na marca cainte ó Cail Dara a ríist farír, agus é ó Corcarán. 5 méadar amach chun gól.
Count sin le cosclé cur a haran trasná go héfechtú cúig faointenis éna cúig faointe a ríist an dáirin chó scóir agus ón ó siáán a dul fada leis an gaan seo den ciadúir le tamil fadach ní éiríonn go maith leis an íireach sin bailithe ag Armstrong bheith pointe ag deasta chunta ina maí agus fuitin sa ag ó cinnéala chur trasna ag siú go dtí rian McConnell ceannáling deas isteach díon taobh agus fuite ag sémas ó murchú sémas a casa agus ráis sé ríist ó dincí ceann a ríist eile chuirteachtaí Ryan de Stafford Ryan líar spáiseach tuann sé amachchas lábha I murchún san agus muile sios well se le fósacha be sé sásta sin tin an príomhrod Balhenis sé go Duke Armstrong Ria gone. Begonnen Spórt and so Rian na íirecht mhuig níd óil beidir an cosclé Rian agus an chiad íirecht ag siúdach an ceann sin chuirthe ag McConnell chlé agus fóríd an bil trocha méidir amach an gúil ní bheith sé ó hástar sinach á sé fóslóch an raid Kildare fada leis an ceannsa a ríis well tá fearr mó Dave no Raimid cear Tá óna gíre dul cear leis na ceanse ach tá gaiide go má leis na ciceann amach cear a gotí seo ó hocha mar sé si a grin cúlbáide an tain McGibbon Well tá cúnta na mí chur beáí níos mú brú cosantóirí Kildare ní an troide go coolúí an 15 mar a bhí an chiad cúpla nómad. Tá gaiirí go má cafarráig cosantóirí cúnta na mí so beidir nach bhfuil sé sinna tastáireach feall an so Kildare agus Manguard le Ceallaigh. Sémas ó hocha. Oh, denta gáling inside Páirc Dara tachan ceang ha brú Tráchtaire sé tevistig den 15 chur trasna dí de brún ní sé gír an count seo hógan rein sé trasna go dí sinci ní sé na gír hógan achan éire ó crúlaíchan sa tefn bud an 15 go bhd amach chun gúil sin rein sé isteach tevistig an 15 denta go maithaige seansig de brún main sé le bhéidir ach ní sé fuitin uair seo ó hocha faoi bhrú ten sé siar macáach níl mór an stig began dódal siar agus ten sé siar macríirtaíonn sa an déobh lína mar a bhíon de go nácha dása isteach ten sé isteach go dtíon dí bhfuil beganín Spás fuite tá lábh teachtasteach began dódal siar fuite ag ó Páirc fuite inis sé sinci eisiil faoi bhrúcha má á cosan den chiad scódianta ag cúnta na míle cúpla nómad an os a gaiidir go máó daltún an son ní sé gír an íirecht a hógant á cúnta na mí chu brúntaach tá neart blocáil dianta chun sa le go dtí seo agus Kildare coolú me geirtanis. Mar muide sios ó hocha trasna dí macríirtaí. Ní sé dar an éáit tá cosan den chiad scá dhéanamh cúnta na mí go dtí seo ní sé dar an éáit cosan den chiad scáhan san ó Seán Mac Leonard cosan den chiad scá ag cúnta na mí gach ar a duine có háchan cúil trachnúna tá job den chiad scá dianta agus ó crothúir an is sé tachan ceang ílach berta cúnta na mí chun tosig Begar seo a bhfuidú sios ten sé siar go dtí Ryan de Stafford a tachan ceang faoi bhrúach den se go má san seán ó cníad na is de Ceallaigh ríist. Well, cad mar chosant an san ó chunta na mí. Tachan ceang is se McConnell tá íireach chu mú ag McConnell sé géir pointe nó níos mú aimimsú well ten sé trasnach sin a bailithe cúlbáir a Kildare. McConnell ní bheith sé ó hástar sin íirecht pointe chur an trasná nach bhí brúmáilte go Tráchtaire ag an am géana agus Kildare tachan ceang ó crúlaíchanis le Ceallaigh ag siúd. An bhí i coolú go deas máil thoisiad a chur brú an sáil áir Páirc beganí níos mú mar bhí an chiad cúpla nómad. Ach, a sé fósig daltún, sé dochar an fearsin a stoppa leis an coscéim sin. Isteach go dtíon dí daltún más féidir leis an ceann sin a aimimsú. Tá sé lán tiltige ach an ceann seo stólam well ní is ag daine tá an réiteórrá gur chuig sí an trasná agus an réiteór an fearr is táchtaí món san trachnúna agus é tilte ag colm daltún dair go húntaach leis coscéim den chiad scá
agus an ceann sin chur a thar an trasná go deas éasca fear immer I gréthe canis na bliana se caite agus an chiad pointe fuite ag siúd Tráchtaire. Well, ceann sin cailte ag chunta na míní mór an cailte go I lár Páirc agus an níos hamáráil bh hocha tachan cein. Ó éisin ar an dí, chun sé siar agus é fuite níos ag macáach le íireacht agus déise sinna chur an trasnánach an ceann sin chore ar dhéis agus ar fórí pointe áling fuite ag fiann sa chiad cúpla nóman a rá cheann in is agus éasca go leor a chutha ar fórí ag go bhhain mór ní bheis ar ó hásta leis sin Tráchtaire well. Íireacht deas éasca cheapá a fós Kildare pointe chun tosaí. Sin mac déarmad inis. Ceann mór áir de ríist. An na tacticí a gobert an chuid a smúd a chunta na mí agus bé gin dómh fiabhsú leis na kicin amach daire go húntaach lo benach ga ceann buaiteach sin rá ceann cailtenis ag Kildare le cúpla nómad an nóas agus an brú a tacht a ríist ar an chosan cégar cosan den chiad sco a bhí an go dtí seo Tráchtaire. Kildare sásta seirbh chamád ar feag second a gibún. Na gibún na seirbh lorug begáí na bogad hefh stig ní an bogad tacht a lethúir chluig imethe an sáhfuil tá Máirt ba gibún a ggéir dul é héin tá berta chunta na mí Tráchtaire agus ag deire tá jobúntaach genta ag an gosint a ríist go mághríon. Well, tá íireacht an sá inis líam ó cealatach an cein. Líam ó ceala agus neart spás aige. Tá Armstrong tefh stig chomá agus pucann sé Armstrong amach casa agus déis an sá gím an Armstrong có do choristeach do chunta na mí cadéim a rúthú líam ó ceala críochnaigh éman Armstrong tá inid ag go bhar mór seo fachta ge ceann doran deas ords fuite ges na lába casa áling agus choristeach sáte san engach ag éman Armstrong agus díireach an rud a bhí a tastáil ag chunta na mí an sá ag le háma a tach an cein bhí siad pointeach an cúlan is ráfuointeach an tosaigh cadé mar astruúcháil nó hevan táie sé fointean is den ar an bhaile héan na cúig das na cuairteoirí chunta na mí buaiteoirí na bliana se caite in ag buaiteoirí minúr trí bhliain ó hen. Well, by dad ná teigi in éáit a súl go mór le Dara leach den action an sa a tacho bio ó rithead nua agus Páirc Manguard bemidireis I gan cúig nua a cháde ná teigi in éáit. Os a chóir amach tóga sé an deis tócha tef mud an dí é sin tóca ag fiann áir go leor, mu sé clein go leor, tá sé ráite fáil tá brú tachtan sáir chunta na míoch íireacht an sá tóca bhfuil sé sin hime an trasná ag sémas ó marachú scóir áling ag sémas ó marachú ní raibh mór an. Tóga tapig ige bhfuil sé lara cúlan sa ní tóga sé an íireacht ó bhd níos cóngaríd an chúil deanta go háling an sá tús na bliana, creidú nó ná creidé den bhar óg. Agus é sin denta díreach go háling slachfar hean trasná an son éos. Dú amach go dtí gohfuil heimpel chuig nú me déag imime sa chluthe go dtí seo. Ó Cill ach chur a hean trasná an son. Sitóg scoidig agus ag gampú isteach á cúlín áling scórált an son Cilíonn de Brún leis an citóg é sinna tastáil go gé. Ceachtar chu é ra sé siar. De Brún a ríist de sin íireacht seo ar an déhí éis well an dóchos aige. Is léir sin Cilíonn de Brún an ra sé siar tá neartláid a rocht tefh stig de Kildare. Ach raig sinci a héin tá pointe tastáil bhuaig ein. Líam ó ceala agus neart spás aige. Tá Armstrong tefh stig chomá agus pucann sé Armstrong amach casa agus déis an sá gím an Armstrong có do choristeach.
Well, a cháde an áid roimh an reis an sagadaí an dreid nua Páirc Manguard Tráchtaire rá faointe idir na fórna sé faointe ag Kildare héana cúig ag cúnta na mí an réich a sé de fós písín an déobh yes cheapá go bhfuil deisiúntaach an sa ag cúnta na mí dulchan ceang Tráchtaire in ag búteóirí bliana se caite rá faointe an ceang an réich lo nadúil mór an ahrathe dienta ní chiam mór an godí seo ach cumáda me sibh an ólas agus Santaine ó Núláin an sa seasa bhistig I láir Páirce a réig chun tasú trochanú me deire ósar góir amach an sanna am breise má há sé tastáid agus kicin pinóis chumá caiteisteach an sa ag a réiteúir buirte Kildare ach a caiite ag an spotta agus selle fuite ag ó cnéile trasna go siúdí amach Leonard agus trasadí cnéile nadidir meid chunta na mí sásta an líróide chumáda is nó lábha den tarna lech sa cúpla pointe aimsú agus seasamh siar ní dóla mé mar ha Kildare bra ábalta scórna aimsú iad beidir an íste brí ag an chiadrach bhíidir ciún bhí cosantóirí cúnta na mí I bhad níos fearr ná iad annachchuid dhéanám seachas cúpla pointe álinge a tháinig ag Cillian de Brún rá faointe éasca go leor ní raibh mór an brú ag techt áirithe fós lochsachathe an neart de tacht fós ag Kildare han neart imreoirí am sa a tréis Craobh na héir na bhóch an tanna féin agus be siad san brabalta tach an ceang aanamh Tráchtaire Robert McGarrett chan ceang go siúd it seasnig maríirtig bhí in annachchuid rudaí sa chiad lech caite trasna go siúdí Reinsinki feartha cléthe canis na héir na buirte ag godí seo tá pointe fuitige godí seo rá fointe fuitige bhar sin de brún agus é chuir siar godí fear nach chuir pointe fuitige sin ó crolaíoch is ó hocha le sellh te bhí stigden 65 trasadí fearmór láir Páirce agus dí de brún éis de brún tefn mud an 15 ag gaiirí a bhad níos fóide an sá Tráchtaire agus an réanana dal ina lí beag na sailseir siúna is gan cúpla nómad le cúna dé an iireach sin tóca ach ten sé sin clé agus fóí bíocht na sailseir siúna nábíoch é sin chutha I bhad chan clé agus a bhad fóí an son ó Kildare. Ag díomad an is bhad níos muile leis na cicin amach an Dara leach seo ten sé fada de an ách dairí go húntaach le cúnta na mí le forhór na cicin amach seachas ag go deire an leachach dairí go máún san chumá seirbh buirte ag ó dúk agus chalís genta siúd. Is ag éo corcrán éile ráfuinte leis an gitóg sin a taiispáin te get dóin chuir tras an san dí rion McConnell ceann áling agus an fearmhór an cúil an san dír chun tarna lech gar siar agus siúd go dí ó hir agus deise go hir agus choris deas an heicach cúláling fuite ag seán ó hir an fearmhór an cúil rih le hama Armstrong fuite go siúd chuir tras a dí ó hir agus Wed sunk eile fuite ag Kildare ráchúlanis iní go chéala ceantíirech rih mrise ceantíirech a níag mrise ag cúnta na mí an ibre cúig agus an ibre ceair creidé na nácreidéile ráchúil dochar sin is stoppa Peile a sáte in san angach an san ag Seán ó hir well Kildare agus an irin baile Dairigh níos fearló in sna mátaí cáilethe ribh seo ach níla gaiirí chomáó Tráchtaire tá bhad níos mó testáil tá an taithí acu tha siad bra ábalta ach ní roiig le pásna mar sin é sin búte mar dhéanach ceann de cúlathe éan san nóchadaí sa sacr bútáiltan san suas na Páirce feachta ag fearú Kildare dús an san caiite agus é idir Bertan san denta go maith ag go bhar beg a Robert McGarrett agus an kickséir bronta siúd chomá sé gimmert go maith an fear óg seo Tráchtaire fuite go hocha agus chuir trasna is Gdí de brún had de brún brabalta scórnáil ón 15 ní raibh sé nó seo tá blokáil agus cosint an chiad sco denta cúnta na mí gdí seo Tráchtaire cá siad ebrú bhad níos crúan time shoe and I big net ibre den Kildare cooler I'm shooting quite coolín le fád sinna há tastáil bhtha trí nómad ceir nómad in siime in san chiad leach tá macríirta I gí rud éigen dhéanamh ach ní mórrán a techt an óir seo tógad Kildare go dama ó hocha denta go maithe go siúd
agus fuite I ríist. Right sé tríd agus na bhfuil cóta dubhan sa techt tógach an talún beidir nach bhfuil. Fach sé sin díon golóir san agus deis éasca cheappa ag Kildare I seo chur an tras ná. Bhfuil sincí techt trasnach an seo hógan tá. Ryan, heimpel 3 meter mogen goed. Tá ferre bog gemaakt hebben stegen agus den se tapig ha desin is Kildare íirich tóga. Ó sa bhá an línan son. Nailo dúling desin íirich captéin ag íirich cúla áil ha sé testar uha. Níd sé fachta co a ha fós brú tacht chosandóí cúnta na míon sa. A sé de íirich brisich an cein. Well, níd sé denta co. A sé briste síos go dí sinci agus íirich den ista. Ó crúlaíach a tach an cein. Cur a trasna go dí de brún. Muid his síos begáning nach íirecht den is se techt tríd a Kildare. Tá pointe tógus dóin an bhfuil. Tá pointe agus testáil go géir níor thugad pointe de tam fada is tólam daltún a bhíon son. Tarmí dó siú péis go réir nifir seachtan son do Kildare. Well, bhí rud éigen de testáil agus fuite faoi dhearra íirecht ar cúlan son díirech ribh sin ach stoppa ar an díine. Ag cúnta na mí, raimid gear an uair seo an cúnta na mí ag gíre seadamh a chamád é sin denta go deas hé fechtach an son agus mac linard le sellh. Ní dólam go léon ahrú denta fichant haimpa na Páirc an sa an cóigur dé céanad an dáirin mó Tráchtaire. Raimid trastan sa dí rion McConnell titan rion siar go dain agus é sin denta ag an uair seo tó héalna sin is le sellh. Tá an sé ar an 10 Tos dín 3 Tá rion leis. Fáin rion ha ceann choramú ag rion godí seo. sé le pointeach ní jó sin ó seo fear nach jó ceann éire ná Ryan de Stafford. Tá Ryan agus rion ag imirt Tráchtaire an ceann sin chutha ar chlé agus ar fóríl ag Ryan de Stafford. Well, ceir fointe fós atara be siad sásta go leor le cuasaí godí seo. Ag íar a brú choranis ar an kickamach, so bhí kicking amach geartha a techt ó ónó siachán go minic in san chiad lech ach bear gá dá bhd níos fuide an uair seo. Ach an uair seo ag chur ar línan son. Tóca go deas tapig an son agus fuite ag a bhhaid a bhór an cúil sin sa chiad lech Éamon Armstrong. Ba dead dín seo go mach an cúil sin a aimsú. Ó cinnéad an is. Mi tefistig an 10 tá cúnta na mí sásta. Sellh chamád an sa ó Craobh trasna go dtí ó Laighean. Laighean an is. Well, an ceann sin imime ar chlé agus ar fóríl stónam tá Craobh an son. Ar chlé bhfuil sin gá ceann curtha ar fóríl le cúnta na mí agus tá sé loch fós na ceann sin a chur ar fóríl fiúin na ceir fointe idir na fórna tá Dara dul cear sin an tactic tá acu agus cé go bhfuil cúnta na mí chur brú ortha. Leanna siad sin. Óna siachán na sellh. Tá brú a chuir a cúnta na mí job má ha dhéanamh acu níl siad a cúlú. Is the current brew ach den an Kildare job ma agus curach an cein co colmó daltún is dólam go le point to fritte gever seo Tráchtaire genta go háling ag siúdí Máirt trasna ríistí daltún an héana dó daltún an is ar an dí chur trasna go siú gotí ó hocha sír an sa gotí de brún an is le begánín spás á sé dain séireach an fear seo bhfuil sé siad amach ar chlé agus ar fóríl tá go dain Cilíonn de brún well fi sé sin ar fóríl na bhfuil an mér cúlchan is sin a hairteach bhí sé sin fóríl mar a chin se an son ar an scáileán. No, cumad na sé síos bhil job má denta ba dead bhí an trámsáir an déhlína do chunta na mí anna fearragach faoin agus bhí an ceartachá bhí sé sin gan áras ar chlé agus ar fóríl agus buchas le dia nar thug an muir cúd an ceann sin. De sin is sé Kildare teachta ríist nach gríirtaí. Sincí. Ryan cur sír agus siúdí Manguard. Tá neart obair á dhéanamh ar an déobh dheis den Páirc do Kildare nach go héin Tráchtaire ní mórrán a teachta amachas si trasan díon taobh eile. Ní léanamh an teachta seo go dtí seo tá brú teachtarí seo chunta na mí tá cosan den scáidenta ag buirteoirí minúir trí bhléon ó hin. Trúir déag den éarna sin ag imirt Tráchtaire. Tá hí acu. I should trace Chachan Kang in of the Trivy Nose, I should manage to care on the Cahalo break and so every day of Lena.
Agus mar chéan sibh tá siad bra agrathe tá anamha ag na leid seo ar a chéad iad a gimmert na chéad an iste blianta fada nuas a chá jab mór a déna fós Cá Dara teacht fiachar sin mar chosint ó Seán óirí a gáin a ríist blocá dénta ag lead cúnta na mí speisialta na seo eiscin Tráchtaire speisialta Éimean Armstrong eiscin chomá se ngááid Tráchtaire an fear mór ar a glíá an Tráchtaire Rian McConnell Rian faoihrú Cá Dara ó dégan déanamh agus dhéanaidir go maithan son ag dénta go lethe chomá a chu foiite faoi dhearú go Craobh Peile EirGrid agus cúnta na mí tachan ceanach an ceantin thar an déimhlína Berto Chail Dara chur breúir an slóansa ar a déimhlína Láirta níos chá mé ráidibh an na said sé teacht ar siúil an sa in rithid nua agus Páirc Manguard Tráchtaire ná siad tastáil ag éirí dorach an sa agus neart am a fósadal denú ma dimethe sa chiad lech fehanú ma de fósadal neart ama ag chorathe na bliana se caite an de máiste dhéana brú a tacht an sa ar dúling dí ó hocha Sincíon is well ceann áling dá bhaich sé seo achas tóin an go raibh sé seo ar chlé agus ar fóraí raig á pointe Ryan go díosach an ceann sin imethe ar chlé agus ar fóraí ceann eile bhfuil dhá cheann chuirthe ar fóraí ag chunta na mí agus dhá cheann imethe ar fóraí de Chail Dara so ceir cheann imethe ar fóraí iní go chéile tá pointí a testáil an dáir an seach níd sé táirú dómh sin mac díarmada bhú sios na ríro idir fear mór amána agus rugby chomá seanna cliste Spórt imríonn sin bhuidir sé sios cuasaíonn sa Tráchtaire chomór is gur féidir leis Éimean Armstrong an is trasnadí Cirín McGowan Cirín na gáning spás a chóir amach tá rion leis chomá ar David Claim a sé tastáil mhuig tá faoi dheire rion an sa mai sé siar beidir mai sé cinnte dí mac Leinard an bhí sásta seileh a chomád faoin drá seo Armstrong Cnéile is í réon bhrúir ó Cnéile sé go dtíorí a gáin Seán óirí a gáin isteach sa 65 well thug sé an dála bheith dúirt an réiteoir níach mé héana éach sin cadaráite agus an ceartaige mar sé an réiteoir é foiitín is ag Chail Dara iad a ggéire a brúchan ceann go deas tabig me gibún na ceann ísin áling isteach an son dí mac Sáid le seirbh ar an dahad a cúig ní mórrán na techt chun ceann mar tá cúnta na míí coolú go húntaach an son tá ó héanais dul tras an sonnach ní thuca sé an an tá spás fuite ag fear Chail Dara agus bhfuil sé sin chutha an tras an aige tá faoi dhearú ha pointe fuite go chiad ceann le cúpla nómad an is fuite ag ibar dóhéag de Chail Dara Mark mac gibún an chiad pointe fuite go siúd agus den chiadúir in jobhastórim fear séir fá go taobhiste den dahad a cúige cúnta na mí agus é tóca go háling ag deireann ag me gibún ar an gos clé an is mac díarmada in bhuiú sios cuasaí ríis ra sé go deasáir tá fear mór an sáláir Páirce ach níd sé buite tá sé buite ag an fear beag mac riarta an sa teachta faoihrú ra sé sír go dtí Savage dianta go maithe go siúd siar go dtí ó hocha taobhiste den 65 tá cúpla pointe eile tastáil ó Chail Dara ach dianta go maithe chun íreacht 3 fointe is siad na fána bhí cúig há fointe foiite có dianta go maith drochíirecht san an áiríad a foiite ag mac Leinard began chun na mí tachan ceann más féidir ó ach ní nach fear amháin bhain á bertanis thós chuntásaí có tá beáin níos mó ach an áiríire tá a bhd níos mó chunta na mí freas na cólathe ach ní a gáin ceannaá a gáin na tachan ceann gur a grío dúk chunta na mí tógant na hihreachas suas chun Páirce agus Seán mac Leinard ceannaá Armstrong chomá tá cúla Armstrong bhfuil pointe tastáil mhuig níl go fóliach chur tras na gédí a gáin tras na ríiste mac Leinard ní mór an spáiseach mac Leinard chur siar go siúd de Stafford Ryan tras an sa go dtí ó Cnéile tras a dtí ó hír is dólam sé fear eile bhór cúil Tráchtaire an jobh na hibrecha ar eistí Chail Dara inis ní nach bert chun tosaigh an sa de Chail Dara há trúir déag ar an dahad a cúig nó tá fíorie ó
O'Cnéile le spásan is tefn bud an dí ha ceanna tastáil go géir ó chunta na míach an ceann sinnarí trí cheangan is curtha fórí le chunta na mí na den núma an nóas ceann eile teachtan uair seo ó Seán O'Cnéile ach stónam go raimid siar raimid, yeah. Feall Páirc ribh sin ráite ag an réitóir ha ceann seo tastáil lads ó Corcarán há ceann fuite ag ribh seo I gcéad tús na bliana creidú nachréideach Tá sé na kicin na sírineomh tá há ceann fuite ag sin gosclé ceann chur fórí é sin tógaisteach go dtíon lína dí aige agus an ceann sin chur an tras ná trí fointe fuite agus ceir fointe Nis siad na fórne, mé sin a tastáil go géir chunta na mí. Ní siad a chur an brú céan is ar an kick amach a siad a cúlú is sin á riad atá fear breise an sweeper curtha an glantóir curtha siar acu chomá. Beidir gúin cearta acu. Tá ceir fointe le fáil ag Kildare naig na gaithe tá 5 is ar an spotta acu le sin a aimsú. Bra ábalta. Fear seo. Chum daltún ha fointe fuite column chur goí Macácha tá pointe ag Macácha há cean chur fór agus chance is Kildare iirecht ógad isteach blockád in chiad scáideanta ag catin díam ó Ceallaigh Callaigh mar blockád an san teachtasteach díireach nuair a bhí sé tastáil ha rála bhí sé sin daristeach in san chóine agus cúnta na míon is teach an cein Craobh Duke bhí sé ciún sa chiaadach fear nach ra ciún na Armstrong fuite ag Armstrong ach muidir siad síos cuasaí tá Kildare cúla in is faoihearra bhí sé sin dain séireach a cúla faoihearra ó Craobh in is sásta seileamh a chamád é seo bhuiiliú síos agus é fuite ag ó Ríagán trasa dí lecht na himmarthan son second ó hin Liam ó Ceallaigh tacht a chan cein Chaurig sé go mór an cúl a chrothú chomá níos lotha chuir go siúdí ó Craobh ní bhaile sé ríiste ó Craobh sásta líróide chamád seileamh chamád an sair an déhlín agus cúlú an sair dí fearlór Páirc ó Cnéile ag chur fóríle Cnéile dír chuibh seo san ní sé sásta dul é héin ó héanais gír teach an cein ha began ín spás sé fuite so ó Cnéile bhfuil ag an 15 trí cheann chur fórí acu na stig de cúpla núma tá siad sásta seileamh chamád agus an íirecht a hógan nuair thuca sí Liam ó Ceallaigh Liam sóstín 15 Isteach go dtí fearlán cúla marachú sémas marachú trí fointe fuite ag sémas marachú le stig de denúma agus í déanamh fuite go hin creidir an nachréta marcán níos fear dhéanamh Liam ó Ceallaigh is le seileamh Teasa dí céalach rion a rion sáiting an cháid trachtúna jobh tógann sé cho fada leis an 15 Well, chunta na mí Ní drochar é seileamh chamád a sé chuile núma den is ní léon bhrúthairig 3 núma 10 fácha ar an glog am normálta Páirc ó denta go maithan san agus fuite go marachú le íirecht an chiad íirecht le tamal fada agus an ceann seo crainn chomá sémas ó marachú an ceathrú fointe fuite ag go bhhain mór stigláán tosaigh trachnún an jobh 5 fointe a níis Idir na fórna tá job mór a déanamh agus cíam fearrónad le taftasteach an is Seán Emmanuel Thna sé isteach bhí sé gorta creidú na nachréide chuna sé isteach seachtain ó hin agus há sé taftasteach an is trachnúna in jobh stólam gur mac Leinard a ha gemacht ón Páirc sé so Seán Emmanuel idir a feithead tríd an bhí istig agus mac Leinard mó sin chiad athrú trachnúna agus an cléthir siúil Páirc bhín chá athrú sin ribh chléthe chomá Nis Kildare tachan cein begáin Nín spás oscar den son ach fíoch ar an ingen an son Armstrong a tachan cúd ríist sin Kildare cadí sin son sé cadí sin son sin fearrán a deile sin Kildare agus sin Ben O'Rian tá Ben O'Rian a stig ná cé Tuis sem echt in Páirc ach tá Ben O'Rian stig do Kildare began los taispánta gehan son ach níos mó lois taispánta ag Armstrong ó heile ceann áir de steach in san lár bud sé fuite ag Kildare tá sé fuite ag go dulling an son agus deis an sohann fé héan agus é tastáil go géir agus fuitin son ag fearrán a deile idir fehead ó Nailo Cuilling agus pointe scóráilta ag go bhearrónad agus é díreach ar a Páirc Nailo Cuilling an son agus pointe ag Kildare ceir fointe is siad an na fórna 3 núma nó 8 núma 10
le dalt chun roich fós sa Craobh Peile and so le conta na mi well mar dúirt mé ní slú tóga gosí na chudama Tráchtaire dinta go maith ge curtha ard ach fuite ag Kildare agus é testáil bhuaga géir fuite go maith ag go hochanis a lorg fearréig an níd fearréig an chun teachtas an tosa mu a sé síosa ben ó rian is ríiste sellbhach tu mí chun cein feheméid a ní chorá sé sin de cúnta na mí agus ní an teh blin ó hásta sin nach an irid agus an cearta go ben ó rian is de sellbh tehistig den dahad a cóig Morán á lorug ha sé fuite Ryan faoiére Tá pointe ag Ryan Tráchtaire na neomh denta go maithe go siútí Macréirtaí is dulchan cein tehistig an féhéan an darnúsáitige chun an pasíanamh é fuite ag céile ach de brún ha ráfuinte fuite de brún na Josin íirecht seo tá íirecht tóca faoiére ag ó crúlaíoch é ardach fós stig agus deire fórí when ní bheith Dara ó hásta sin nadidir raibh an pointe tastáil bhuaig nuair sé gíre é choristeach sa bhoscach péród ha sé imethe chlé agus fórí tá ahrú bháin eile le déanam sa do Kildare cím idir fethe Joey ó Cuineáin na teachtaisteach an sa Joey a teachtaisteach nadidir cétha gmeach don Páirc Ribard Manguard ha Ribard Manguard imethe agus ahrú eile le déanam sa Tá Cillian de Brún is dánam well Cillian de Brún banti den Páirc há fuinte ag Cillian ach sé éigeach tá fear eile teachtaisteach a cúnta na mí so taig ó Máirtín so taig istig agus an fear tháinig isteach déanach Ryan go Stafford so Ryan ag teacht den Páirc tá ceann chuir fórí ag Ryan ach job má déanta get Tráchtaire na neomh so na fear the stig ní ród briste síos an is briste síos de fear cúnta na mí well genta go háling an son na go bhar mór stigleir Páirc chun é sin ardú Rian McConnell agus ceann háling isteach a gríon is seansig sémas ó marachú tá cear fuinte fuitig sémas a bhfuil an cúig ceann na tacht well by dead níl tha sé sin im yes agus credit nach cred an chiad íireach curtha fórí le sémas ó marachú cear fuinte fuite go bhar mór Tráchtaire an chiad ceann a curtha fórí ag níos Kildare tá níos mó tastáil bhuain í lech né númad fáca beag cúpla númad breise mar ana chud ahrú déanta a cúpla númad an os ach idir den númad déanam amach go bhfuil fáca agus cúpla second breise sinna méid so neart le déanamh có cear fuinte idir na fáinna bheith cúil go deas cheapá bhfuil ben ó rian na smaoine bhar cúil a sé begáín roiád amach an cúil aimsúach déana sé díhil péisce leis chuir trasna go siútaí ón láir bhí ciún go dtí seo tá óna gíre cúláil é héin beidir tha ceanna tastáil chuin éigen tá mac riirtaí i níomh cúlú chomá a sellbh a Máirt gláte go bhar sin Tráchtaire i neomh ó dúlingan is With an captain chun rud éigen tíanamh, tá sé chuir siar aige dín lán cúlaí a ggéir rud éigen díanamh chumá an ceann sin titanse i bhadró ísir agus é fachta go sin mac díarmad a sin déanana job má Tráchtaire in neomhach ní cheappa gur job má bhí déanta an son a Droichead agus deisian is Kildare ó go háling an son Seán éman Armstrong ríist éman Armstrong an gachá Tráchtaire tá sé stop a cúl tá sé ag aimsú cúl tá sé tachan cein chun beidir cúl eile aimsúin is lécht na himime am héin péisce go dtí seo Tráchtaire é fuite ag go cníal sellbhach má nó cúile siúnú mar sin sin déan do corona mór an bhrú a cad é mar stop an san ón bhar mór Armstrong cúlú agus bhí sé sin dain séireach bhí fear breise chu ar a déobh hawl a chu fuite ag bhar mór éman Armstrong a thun an obair déanta go bhar mór Tráchtaire in jobh ó héana sin is chun tosaigh chunta na mí ana hástan is iad ceir faointe chun tosaigh sellbh acu há siad a lech na náide agus iad bra soccer agus ré crothúir ó diúc le sellbh ar dús raibh siad siar inis chá fada le Rian McConnell Rian an achaid Tráchtaire in jobh há job má déantaige neart crothathe aige Seán ó Ríagáin Seán a teach faoi bhrú ní héon bhrú de cheanna Seán is stign dahad a cúig ní réon chalís déanta raibh siar go dtí Rian trasan is the éman. Oh, here. Begonin spás fuite an sa ag fear cúnta na mí bhfuil sé sin fuite ag crothúir ó dúptá. Púlín áling fuite ag crothúir. Bhí mar ráide bhí sé ciún sa chiad le ach bhí sé tastáid agus hána sé
pointe áling fuite ag Craobh agus an níis. Any jocker do Kildare níis cúig foint idir na fórne. Agus iad a cúlú an níis, ní réon bhrú a Tráchtaire an gicamach an níis, má ráideh agus Ben Óíon a tachan ceang, há cúl na ró a tastáid ag Kildare. Hínar de ahrú an sa Tráchtaire. A cadé mar heispántas ó cúnta na mí na lads. Seo, tegann siad a chéad go má agus cíntú é sin leis na cúlathe Tráchtaire an taithí sin na chéide. Well, Gibún, Sinky. Deis point on soch, na bhfuil níos múna sin a tastáid, ní réon cadís gentan son, dearn an réiteoir. Lena méid a ráig agus éirín cúntaach an son de me gáin bhfuil lads ar an taobhrín an sa a cúnta na mí brásásta le cuasaí mar a agus cén fáin ambech. So gan áras cluthe Laighean é seile ar siúil díorchan is, chomá ar Spórt TG Ceallaigh. An lú an aig blá clia, má ha bhóh an scór eis, cyn ní chi am héine, ach Ba sé sin ar siúd agus gan áras búitóirí an léin jobh, fimró siad an aig búitóirí an chluithe sin, an chluithe sin ar siúil an lónse chuing, ag go lethúir tréis seacht an so, ar TG Ceallaigh, so bíd ing de sin. Cluithe ómhór i tacht. Bhuaig blá clia ar a mí, ribh seo, an bhí. Taispántas omláin difriúd acu in jobh go háirithe agus iad de gimmert. In aig búitóirí na bliana se caite agus i gaiil Dara chomá tá taispántas den chiad scá chuthair siúd agus fíochar sin mar feas isteach go dtí seo na Manuel. Emmanuel le náirt spásas a chóirimach, tagann sé go dtí an dí, ní sé sostal sin. Tá deis is ag Cillian McGowan agus pointe cinú na fuite ag Cillian cheapá faoin trásá. Be sé anna jochar búáil istigh de am an seacanú mat ceapá agus nílach impel séú mat fáca á ráthúla tastáil chun cóscóir a dhéanamh agus am breise agus kicking na pínóis a tastáil béidir a caafar an ráthúil sin aimsú raimíd áard. An ceann sin a dul thar an trasná another nation a bhí bhuaig ach é sin chur a thar an trasná an son. Agus tólam Joey ó chuine gán, ní mar ó cinnte. Agus cúig pointe idir na fórna is. Ní seo sin mac díarmad a bhfuil, tá ó sin tréis i chuid ama ó hógant lena cicn amach. Gdí seo Tráchtaire na jobh agus déine sé rud céanan is ceapá. Ceire, níos rúna ceire númad a dul, be gan breise, gan éon áras sa leach seo. Ó sin na ceann áard, tá nap búite cúnta na mí, istigh an son Tráchtaire na jobh ach níl an ceann seo búite a có. Nis, Joey ó chuine gán. Joey tach faoi bhrú. Ó, dénta go maith Joey sin a chamád, bhí Armstrong a tacht chun cúil, cruúlaíochan is. Trasna go dtí Ben. Ben Óíon. Má críirtaí. A reis go dtí Óíon a ríist. Tá náirt ó chunta na mí siar, ní le fear bháin de chunta na mí inis, huas an tosaigh. An Armstrong a dul isteach a gír a brú a chur an son ag Kildare agus daibrig leis é sin chur ar dhéis agus ar fórí agus athirú an sa Ben ó Lachnáin tacht isteach. Ben ó Lachnáin istigh de Kildare. De cé ha gemacht. Cha Ben mit den Páirc. Isteach ar an Páirc an áras cé ha gemacht den Páirc sin í cheist. Gur dóéag an son is tólam, Mark me gibún. So Máirt came up, because Ben Lokman istig nu ó Lachnáin istig, a da Kildare is raimid ríist, ó sin is séidir vige, ó sin ceann mór áir de seach leir Páirc, mar a dhéanaan sé de an ách, is seo fachtas tócha ag fear an cunta na mí, céile, ach éman Armstrong, éman a tachan ceang a ríist, sár job dianta ag éman agus é fós a dulchan ceang, ní ó sé an ceann seo, an fear beagna chamád agus é chorgadín fear mór eile, an is céile ach Rian istig. Rian agus Seán ag í rudí a smachtú a brú a tacht orthu, ach ní héin bhrú dóibhe. Denta go maith Rian chur tasa dín taobhige. Duke, bhí pointáling fachta ag Duke, cégur sé ciún sa chiad gleach job maith denta ges a Dara leach, denta go maith ge chun cic sé ar ghlacha. Ní hóga sé héine gan éon áras. É ó Corcrán is tócha 3 fuite ag é Tráchtaire na jobh. Ceann bháin chutha ar fóríd
sé dochar an count seo I'm siú tá na réocha séide in is sé ampa begáin ha sé séide tá bhír den camera agus sib sé fiochan tar so stachan an aige cos clé ma'n scór ún go bhechan sa agus tá níonach sé Mr. Reshty beor na gá chúla ríist well dach an count seo yes agus fórí an count sin dochar gan áras sa ahrúháin eile le tachtasteach fear a bhí an tasú nar hosig Seán ó Harcáin in is sé tachtasteach so tá Seán is stig faoiere tá sé gimmert faoiere na da cétha mit an Páirc ach sin há sé stig tá ahrún sa sin héin so an kick tóca ag chuir fórí agus tóca den Páirc a cha job má denta ag péisce Tráchtaire in jobh 3 fointe ag a bhar beg ná mar ná hosan clé im líon a jobúntaach denta go siúd agus 3 fointe agus iad testáil go géir an is Kildare há chúla testáil mtha tá sár job le déanamh có ach mar a chnic sibh ag ganach chud is na cléí máíochtta go déir seachtainna ní léana ag chuntathe maithe cúpla cúla ag deir an chluthe. Bhí sé leithach nó míad leithach. Ó Harcáin. An count sin choristeach again ní réon fear mór istig agus cosantóirí cúnta na mí bhfuil céhéad líród a stop na leid seo. Istig sa bhosca Tráchtaire identico go dáas éasca a ríist Tráchtaire taigó Máirtín istig do cúnta na mí. Tá sela fuitig taig agus é tógach an cein go siúd de Seán ó Harcáin Bert Fionnad istig Tráchtaire há sé tréis buile an son tá dúk. Tá sé oké lena sé ráid tá líró choristeach sa chóine bhfuil éon áit níos fearcha an sa tach an ceintá riagáin in ag an choulbáide ach bún an líne ag go deire a Kildare inis gír is sellh lecha tá seán ó riagáin na gír seo bhuiú sios tá sémi ó brenne stig inis do chunta na mí ahrú eile sémi stig an cléthe mhuiile sios inis ag férónad chunta na mí tá crothúr a héanis ag imeacht in Páirc agus sémi ó brenne stig tá chunta na mí tá ó héanis treis jobúntaach a dhéanamh an cethir sin stig chun cúl Armstrong agus riagáin agus magáin chomá agus an cúlbáire osin macdíarma de treis job úntaach a dhéanamh Tráchtaire in jobh go háirithe na lán cúlathe agus Armstrong Tráchtaire in jobh Seanna hanig na leid seo ar a chéad agus taispána sé a mo ar a Páirc ní gáda fiú an fiachant ar a héin nó liú a ligint. Tá sa có cabhaid siad tá sa có cadán duine eile i déanamh. Kildare tá rud a déanamh go héin chomá sin cúla aimsú ach ní seach an tacht. Seán ó Harcáin a bhí atású déanamh trabúntaach an cosint a déan chunta na mí Tráchtaire na sé díoch speisialta. Tá míad ní gáú a chaban is in an breise sin é cheapá 5 nó a dálan sa tiltte go má go háir go bhar seo le sellh ag is seán ó hir cúl óntaach fuitige ag tósa Dara leach rií a chur deire leis a gluthe seo mar chluthe omíochta Tráchtaire in jobh osin macdíarma a chomá le job úntaach déanta go siúil chomá leis na kicin amach Tráchtaire agus siad fíor speisialta. Kildare physiciúil mór ard a chu gomráid leis an scéal agus an obrath déanta cúnta na mí. Níl sé críoch na fós. Seán ó cnéad a tacht an cein. Ceann chur ar farí le Seán bhrá leis ceann aimsú ach be sé dochar nuair a chiicáil an dair héin an díród mhóid. Tá maniúir faoi bhrú inis sé faoi brú deach tá sé faoi brú leach an réiteoir rá ach sin deire an scéal péisce é. Bua óntaach ag buaiteoirí Craobh na hÉireann minúir 3 bhliain ó hin tá grúpa seo fíor speisialta ag chur buaiteoirí na bliana se caite sa faoi fethe a machas ag an buinte seo agus iad ag dolarráid go dtí cluiche ceannis peile faoi fethe EirGrid chuig go láin i gceann díreach 6 lá bíling de sin ag lethúir tréis a seach a cadé mar heispáint is caithfirrá go raibh sémas ó marachú agus é ó Corcrán speisialta
speisialta istigh chun tosig dómh Tráchtaire inniuh ach in áíire siad na cosantóirí a bhuaig an cléthe seo Tráchtaire inniuh níomháin leis an cosint ach le ráthúil an chiad ceann na Tráchtaire Éamon Armstrong díreach ag deire an chiadlach agus an Dara ceann na Tráchtaire an bherbeg Seán O'Hare ag tús an Daralach a chur stop le coirithe na bliana sicáte agus búirteoirí lein na rábhlíana an nóas Tráchtaire inniuh agus iad a gimmert Somália chomá. Fuair an speisialta agus cíise bhrí siad a gceann 6 lá cháde do chluiche canis cúig go lein beo an sa I gceann 6 lá. Go dtí sin a cháde gur míad amthagah tá súm gur bhainseach tanna bheits an taspáinte sin Tráchtaire go dtí an tachtain se chuing agus gan áras a cléithí Laigheanis ola a máireach a gleabhar 36 chomá sláán agus beannacht a cháde gair. Os a chóir amach tóga sé an 10 tócha teh mud an dí é sin tóca ag fiann áir go leor, mu sé crain go leor, tá sé ráite fáil tá brú tachtan sáir cúnta na míoch íirecht an sá tóca bhfuil sé sin imime an trasnáin i sémas ó marachú, scóir áling ag sémas ó marachú, ní raibh mórán. Tóga tapig ige, bhfuil sé lera cúil an sá, ní tóga sé an íirecht ó bhd níos cóngaríd an chúil, deanta go háling an sá. Tús na bliana, creidú nó ná creidé, den bhar óg. Agus é sin denta díreach go háling slachfar heann trasnáin an son éost. Amach go dtí chuil heimpel chuig nú me déag imime sa chluithe go dtí seo. Ó Íseal ach chur a heann trasnáin an son. Sitóg scoidig agus a gampú isteach a cúlín áling scórált an son Cilíonn de Brún leis an citóg é sin a tastáil go gé. Ceachtar chu é raibh sé siar. De Brún a ríis de sin íirecht seo ar an déhíéis bhfuil an dó chosaige. Is léir sin Cilíonn de Brún an raibh sé siar tá neartláid a rucht tá bhístig de Kildare. Ach raigh sinci a héin tá pointe tastáil bhuaig gain. Ní mo ceile agus neart spás aige. Tá Armstrong tá bhístig chomá agus pucann sé Armstrong amach casa agus déis an sá gíim an Armstrong chuna ceann áling agus an fear bhór an cúil an son dír chuin tarn lech gar siar agus siúd go dtí O'Hare agus deis go O'Hare agus coris deas an haicach. O'Hanis dul tras an son ach ní thuca sé an ann tá spás fuite ag fearchail Dara agus bhfuil sé sin chortha an tras an aige tá faoi dhéire. Níomh tá rá ceann fuite ige leis an gos clé ceann chortha ar fórí é sin tógaisteach go dtíon lína dí ige agus an ceann sin chortha ar an trasán son agus fuite go marachú le íirecht an chiad íirecht le tamil fada agus an ceann seo crainn chomá sémas ó marachú an Kildare tá sé fuite go dulling an son agus deis an son foioi héan agus é tastáil go géir agus fuite an son ag fearrán agus isteach go dtí Seán Emmanuel le neart spásas a chóir amach tagann sé go dtí an dí ní sé sostal sé a deis is ag Cillian McGowan agus fran ráthúil sin aimimsú Raimíd Ard. Ceann sin a dul Haran Trasná another nation a bhí bhuaig ach é sin chur a Haran Tras